Chayol amagi manungda leireba numitsinda pusinba yadaba pusin haidaba pot kaya amasu Meeteigi chatnabigi manungsanna leirammi. Kari numita kari pot pusinnadabagi haibadu ariba lairikki matungina aikoi khangminasi. Chayol amagi numit tarenida yumda pusinba phattabadi. Nongmaijing numita datuna saba pot pusinba phatti. Ningthokaba numita yumda thawai panba hui haudong san iroina singba pusinba phatte. Lepak pokpa numita chana thaknaba pot yumda pusinba phatte. Yumsa kaisa numita yumda yo thang pusinba phatte. Sagolche numita yumda thawai panba pusinba phatte. Irai numita yumda sena chanaba pot pusinba phatte. Thangje numita yumda yotna saba pot pusinba phatte. Asumna matam amadadi chatnabising asibu ngakna chatnaba hotnarammi.